somajo respect mano chini samung bai tai chini tongmung chamung tai chini behavior rok. Hello everyone, to ang tini norok bai tai kaisa onek important topic no twi kok sanai. To obo wngkha, recently ang kaisa movie naikha to. To movie ni kaisa scenes no nugwi nai ang onek onek aram nangjak kha. Tai mane onek motivated mankha ta. To omono twi no norok bai kisa share khainai, ani feelings rok share khlainai. To obo wngkha, khoroksa bwrwi football thwngo. Okay, to football thwngo and o football team ni bo khoroksa best football player, okay, and bwrwi bo onek bwrwi naithok, okay. To din kaisa hwnkhe, chwla khoroksa bono nugwi nai onek hamjak sokha o chwla, chwla hwnkhe mane kisa gunda type hai ta chwla, okay. To chwla bono propose khlaikha, but bwrwi accept khaiya, chwla propose khlaio, accept khlaiya, propose khlaio, accept khlaiya, mane bwrwi hwnkhe bo kisa gunda hwnwi nai bono hamjakya, okay. To bar bar amtwi khe mang jokhon o chwlani proposal bar bar reject wngkha hwnkhe o chwla din kaisa hwnkhe onek thamchi kajak kha ta, mane bo uansuk kha je ari nini bisingo nini looks rokno, nini naithok rokno twi nai aswk de ghomon ba nini nwng khoroksa best football player hwnwi nwng aswk de ghomon phunuk, nini ghomon no ang tini swbai rwnai hwnwi nai o chwla tamo khlai kha, bwrwini mwkhango acid khiklai rwi rwkha, okay. To acid khiklai rwi rwkha hwnkhe sababik o bwrwini mwkhang rok pura no khamwi thangkha, mwkhang rok pura sitra wngwi thangkha, kirima singcha wngwi thangkha, haiya diba? To then o bwrwi mwkhang rok sitra wngkha hwnkhe bo onek lachijak sokha, bini mwkhang rokno twi nai onek kirijak sokha. Then bo 2 bosor romwi nai bo nijeno nok bisingo chobwi tonkha, mane nok bisingni tai bo phataro se ongkhorliya, mane amswk khe bini mwkhang rokno, bini looks rokno twi nai amswk khe lachijak sokha, amswk khe kirijak sokha ta. And bini je football thwngmani oborok pura no yakarwi rwi rwkha, okay. To 2 bosor pore khoroksa coach, mane tai kaisa football team ni khoroksa coach bini bepari sai mankha, okay, je bo khoroksa best football player, ba tabuk football thwngya, mane amtwi reason ni bagwi tabuk football thwngya hwnwi bo o coach sai mankha hwnkhe bo bai malainani phaikha, je bo mane taisa football thwngdi hwnwi, okay. To o bwrwino bujai rwkha, but o bwrwi khe thwngnani soiya ta, because bo bini je looks rokno twi nai onek lachijago, onek kirijago. Phataro buino bini chehara rokno phunuknani soiya, okay. To then o coach bono bujai rwkha je ari nwng tangwi nai nini looks rokno twi nai, nini chehara rokno twi nai nwng tangwi lachi tong. Because o je chini look, chini mane chehara obo chini life o kunu matter se khaiya. Chini life o matter khlaio, chini je mane samung rok se chini life o asol matter khlaio, ba chini kormo se chini life o asol matter khlaio. Because o je chwng samung tangmani oborok se chini bumung no kuchuk saka o mane twlangwi thango hwnwi no o bwrwi no saka ta. And chini looks naithok rok bai, chini looks, chini naithok sitra bo chini life o kunu dam se kwrwi. Chini dam wngkha chini asol naithok wngkha chini bwkha bisingni naithok se, obo se asol naithok chini borok mwnwiso rokni. Because chwng jodi life o chini bisingo jodi negativity, full of negativity, full of jealousy, full of ego, bwkha bisingo sitra hwnkhe nwng jeswk phano phataro nwng borok rokno kaham kaham hwnwi phunuknani try khlai di, but o kaham jinis rok, nwng kaham hwnwi phunuknani try khlai phano abo besi din nwng hui tonmaya, abo waisa le waisa nini bwkha bisingni sitra manjago. Saboni bagwi chwng chini bwkha bisingni je naithok rokno se chwng importance ma rwnai, obo se chwngno chini porichoi hisabe chwngno phwrwngo, mane chwngno khoroksa valuable borok swnamo ba chini samung rokno se chwng importance ma rwnai, hinkhe se chini bumung kuchuk saka o kanai hwnwi o chwla saka ta. To then o bwrwi o chwlani je o coach ni kokrok khwnawi onek motivated mankha, and taisa bo football team o back khlaikha, and onek football kaham khe thwngwi bini bumung no kuchuk saka o twsakha, respect mankha, onek kisu bini bumung kaham wngkha ta o jaga o. Okay, to actually, chini je real life o, chini real life o bo chwng amtwi no chwng ja chini looks rokno important rwo, chini naithok sitra amtwi rokno importance rwo, ba chini bwkha bisingni naithok rok, bwkha bisingni je naithok jinis rokno borokno chwng pogwi se thango. Chwng jodi tabuk chini bwkha bisingo sitra hwnkhe chwng jeswk phano sakatwi naithok wngwi tongdi, mane o naithokni kunu dam kwrwi, o naithokni kunu value kwrwi. Nwng jodi bwkha bisingo sitra hwnkhe nini sitra waisa le waisa manjaknai, and borok rok nono respect riya wngnai. Chwng chini naithok bai se chwng borok rok bai actually respect mano, chwng chini naithok bai se chwng chini je bwkha bisingni naithok bai se chwng borok rokni je value mano. Aboni bagwi chwng chini bwkha bisingni naithokno se importance ma rwnai, tai chini bumungno chwng kuchuk saka o twsanani try ma khlainai, hinkhe naidi chwng life o bumtwi khe chwng borok rokni value man ba chwng khoroksa valuable borok wng ba chwng borok rokni respect ba chwng life o onek confidence bo tongo ta. Chwng jokhon chini bwkha bisingni naithokno mane importance rwkha hwnkhe ba chini je samung rokno importance importance rwkha hwnkhe. Kok thaisa sob somoi muito narwkna nangnai je chwng somajo respect mano chini samung bai tai chini tongmung chamung tai chini behavior rok bai se, saboni bagwi chini tongmung chamung chini samung rokno se chwng importance ma rwnai.